Aqdui teubaqda nar ngar yaq nymr nymr yuf laer tser navti nar bidzir ma. Teubaqda nar nymrcif yaq laer ngar yuf Jarlif nar, Irsaqyar sanqbof yuf 7 yawqha 18 lawq. Irsaqyar sanqbof yuf 7 yawqha 18 ngar aqkaq dawq-anr nae guinaeq-a. Yawqjawr nar ngar aqkaq dawq maqgui-a lawq. Aerkhawf nae ngar guinaeq ma de. Yawpaq-a jawr nae yawyaer baw lafkhoer nar naeq-a lawq. Tov-aer aer jeq mar-iq, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq mawrdo nawq-eu khoertav bisiq bimawr-eu jeq bi keuvle taef-a. Shawrcaevni ghae-eu zaqmiqzaq yaqguv yaq tiq ghaq aqnyir piler-awr, aqli tiq li ciq-awr Ermaqnoeqlar laer myanr-eu taef-a. Jeq, taqdawq nar lorbof taeq-eu ma de. เพราะฉะนั้น องค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญโดยพระองค์เองนี่แหละ หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และจะคลอดบุตรชาย และเขาจะเรียกนามเขาว่า อิมมานูเอล อิมมานูเอล แปลว่า พระเจ้าสถิตอยู่กับเรา Aqmeq. Aqmeq lawq. Heugar Irsaqyar sanqbof yawhuiq 7 yawzaq 14-eu nar, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 23-anr, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 11-anr ur mae. Nar Irsaqyar 805 jawr nae Sanqpaq Yeqsur maqdaef laer mrtav aertaq-euq dawq, Maqtaeq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 23 bae byanlar mae. Ermaqnoeqlar aer-eu Sanqpaq Yeqsur-aq daefle-a lar, aqgeu deuq daefle-a nar, Yurdav meuq, Yurdav meuq, Irsaqleqlav meuq-anr bae, Yurdav meuq yawr ya aer-awr ni Sanqpaq-aer tiq ghaq gar daefle mae laer aertaq mae. De, nar Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 11-anr nar, nawmaf taqguv yawr bo-eu tsawrhaq deuq-anr bae aqjeq mirnae nawmaf-euq Daqbir meuq-anr bae nawmaf-anr kakhof-a Yeqsur laer kur-eu tiq ghaq daefle mae laer aer mae de. Aqmeq ma lawr. Iqnan uqdzan nar yawnymr nymr-aer mae de. Uqdzan tiqpov bi ngaq laer aer can mawf nya. Ermaqnoeqlar Yeqsur. Tiqpov aer can jeq. Ermaqnoeqlar Yeqsur. Noeqlar ma lor. Ermaqnoeqlar nar aqjeq aer keuv ma laer. Aqjeq ma. Aqkaq dawq nae. Ngar nawq nae jawr ma laer keuv mawf mae, ngar ni nawq nae jawr ma de. Ghoer gaq jeq yaerdeuq-awr, teubaqda nae Ermaqnoeqlar nar Miqyaer aqduimaf nae jawrluf mae laer aer keuv mawf mae. Ngar dzeurlar nae Kavli Jarlif maeq gar dawq yurdov-aer lavmeuq nae oe aqyuif aqnyir tsawrhaq nae arlawr. Gawr lavmeuq nae oe aqyuif aqnyir tiqdeuq-aq, gawr ur-eu Jarlif jawqler nae yaqmyaq pov tiq ghaq ur-aq 28 khof khawf lar-euq myaqpawq nar yawr haw meuq aer haw de. Aqyawf aqjeq ghae lar siq ma. Marle nar 20 khof khawf lar-euq, marle lar 20 khof khawf-aer nae, haw nae tiqjawr aqyawf aqkuir, aqkuir kuirmar kuirnoer kuirmar-euq taeqcaev nargawr maqyaer maqyaer yar-eu gar lavnar bawq nae maqtaq-ir nya-euq baqda nae, kar nar tiq ghaq jawrjawr marjawr nya lar marnar nar-eu marle baqda nae maqtaq-ir nya baqda nae, buq buq-ur ghae baqda nae, aqkuir kuirnoer kuirmar bae maqngeur-eu tiqpav pav bideuv caev, kuir tiqpav ngir maqjawq-a de. Gawr bi taq lar yawqha nar yamawr-euq Kavli tsawrhaq ni ghawqshaq gaq baqda nae guiqlanq sharnaeq nya laer nae nae uiq-ir nae aqyawf deuq nuir mirnae nae guiqlanq sharnaeq tiqjawr-aq, Kavli-aq Yeqsur Kali tsawrmyanr nae bi taq-aer mae de, bi taq-aer mae de, hawsher hawsher, aqkuir taq-aer nga, aqkuir noer tsofle nga, aqkuir mawrle nga. Argar mirnae nuitaeq par cawq guf-ir lar aqkuir dovle nga. Parbi-aer haw nae-aq maqdov ler-aq yawcuf-a jeq yawcaev taq-eu. Ardov aqkuir taq-aer nya ngar jir dawq yur dov dov ngeur ler nae aqcawq-euq ma lar taq-aer dov ghae siq. Dovle ngar dovle ngar-aer maqngeur cawq guf-ir dov paw nae maqdov ler ngar jawq myawf-a. Arma, saq saq ghaq ir-eu ir lar Kavli-eu gar taef taef ma. Aqyawfmaf nar nuijan nya guiqlanq sarlar mir jeq nar, kur ghaq deuq deuq ghaq deuq maqnar-aer maqtaq-aer maqtaq laer gar. Irma deuq nar, Sanqpaq Yeqsur nawq laer jawrluf mae aer haw ni, maqtaq ler-aer nar mar siq nya aer-eu nae aqkur ghaq gharduq ngar nuinoeq sharnoeq-eu-a. Christmas aqyawf bae aqyawf bae aqjeq laf tser jeq taf nga laer Maqtaeq sanqbof yawhuiq 18 yawzaq 8-aer nae ghof-ir haw-ir nar, nawq arlaf nawq myavnuiv nawq aqkuir teu dovcaev-aer nae hawni, mq khoertav ya urle nar nawr dovcaev-awq jeq. Mq khoertav maqle ur nyani nawq aqkuir laf dovcaev nae mq khoertav ya urle nar yawr muiq tiqjeq byan ngar aqbur-aq aernaeq ma. Iqnan nawq aqkuir aqlaf teu maqtaq ler-eu tiqjeq maqngeur-a. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-aq nawq nae jawr-eu baqdanae, nawq nuima nawq saflar lavsav mae de. Nawq uqmaq maqbir karsov jeq gha nae, Iqmanuqaer-eu Yeqsur-aq nawq nae jawrluf mae nar, yawcuiv baqba lafcaer nuima mawrlar maqbi ngeur dovle-a. Aqyawf kuir-eu maqtaq-ir nya-eu ni, tsawrpov jawrle car-ir jawr-eu khoer Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf nae jawrluf baqdanae nuisar jav ngar laer siqnya-eu. Aqyawf marle nar maqpar-ir nya ghawqni. Nuima nae saqlaq ghae Miqyaer aqyawf-anr jawrluf mae lor. Jawrluf nae nuima lavsav naeq mae de. Aqmeq. Aqmeq. Aqduimaf ir-eu tiqkawv mae, aqduimaf maeqnaeq maqmawr-a jeq shiqshaq jir maqnar-aq, nuima-anr shiqshaq jar aqkuir aqlar aqsaer tiqgar nar-eu jawr-eu aqyuif aqnyir ghawqmya ghaq jawr-eu paq. Tiqpov nav kawrma bitaq-aer mawf, tiqpov nav kawrma Sanqpaq Yeqsur-euq nae bi lavsav mawf maqtaq-aer-a. Nawr guiqlanq-anr lavsav aerkhawf ni, Miqyaer guiqlanq nawr jawrgar jav mae-awr jaq mae de. Aqduimaf tsawrhaq tiq ghaq yaq yaq nae huiq gar nae maqtanq civ maqtanq nar tiq ghaq nawr jawr-a. Aermawf nar, nawr tiqnan aqjox-aq yashir mae. Yashir aqduimaf-anr laqcaer ba jeq nga jeq laer, Sanqpaq Yeqsur-aq Ermaqnoeqlar. Aqduimaf nae mqmaq bi jawrluf maqjae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu aqjeq mirnae daefle, aqduimaf nae aqjeq nae taf nga laer ngar smr dzaeq, smr dzaeq laer de. Aqyuif aqnyir bi noeqtaq mawfnya. Naqpav tiq nar, 죽음, 부활, 재림. 죽음, 부활, 재림 de. 죽음 nar aqjeq laer, shirle laer, naqpav nyiq nar aqjeq laer, ghofdaef lar laer, naqpav smr nar, parya kale laer, par ghofle laer, aercaw de ngaq nar tiqpov maqngeur-a paq. Arkhof kawvlar nar ngae yawf-awq maqtaf nae-a ma. Naqpav tiq, shirle laer, ghofdaef lar laer, par oe ka laer, Irmaqnoeq-aer Sanqpaq Yeqsur gaq aqduimaf gharduq tiqpov, gar oe ka tiqpov daefle-euq heu, shir nar aqjeq gharduq shir-a lar. Aqduimaf iqbax gharduq, aqduimaf tsawrhaqzaq-euq iqbax baqdanae aqduimaf maqbi shir gharduq shirdan. Naqpav nyiq, aqyawf ghofdaef lar, ghofdaef lar nar aqduimaf-anr aqjeq ma, zir yawshuif, Sanqpaq Yeqsur zir yawshuif aqduimaf-anr bifnaeq gar aer keuv mawf mae de. Kharnar naqpav smr nar aqyawf parya kale-eu, aqduimaf ghofdaef lar taef maqngeur. Maqshir-eu saflar ghawqmya mir aqyawf nae yawcawr ler gharduq smr dzaeq-eu bifnaeq khawf mae. Christmas keuv nar, yawqjeq yawq nar yawqjeq yawqcawr dzaeq nar laqcaer Christmas nya-eu jeq noeqkeuv gar maqsiq. Aerkhawf ni nawmaf smr dzaeq-eu bifnaeq khawf nya, aqduimaf Kalizaq-anr tafler nae aryuif-awr gaq shir laer ghofdaef lar kharnar tiqpov parya kale lar, aqduimaf nae maqmae tiqpov ja Irmaqnoeqlar laer Maqtae sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 11 haw-aer nar, heugar deuq-anr bae, nuima dov haeq-aer lar Yeqsur tsawrganr ur tsawrhaq hawlar jav laer kur nga. Aqjeq smr dzaeq yurlar nae Yeqsur daefle gaq-anr damqnaeq lar laer noeqtaq nya mir-awr, naqpav tiq aqjeq-a, shuir, naqpav nyiq, lawrbaq, naqpav smr, murlaq, panqkaq mawryaw kamjaq, shuir nar arpoeq yawr pav-eu jeq pyeuf-a. Khoernar, zaqsiq tsawrganr lar-eu deuq yurlar nar, geude lar nar, aqyawfmaf-anr baqpeuv siq-a laer kur nar, nymr-aq geude nar, iqlar irlaq nuima dov haeq nar, daqghaq awqgaq teugar deuq deuq aernar, naq-eu zaqsiq tsawrganr smr dzaeq heu aqjeq mir-aer, shuir juq yurlar nga shuir tafler nar, sanqpaq tiq ghaq-anr tanqbof-aer jawr nae, nawmaf lavcaqkav tirgar-awq tirsiq heu ghaq jawr-awr tanqbof-aer da, shuir mawf-eu nae nawmaf sanqpaq jawr-awr maqle nya. Jeq mir-aer tiqjeq taq-eu jeq khoer nar nawmaf maqle nya. Teubaqda nae iqpeuv siq-a tsawrhaq nar sanqpaq jawr-awr tanqbof-aer nar aqjox nae shuir yur-a le nga. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur ghaq jawrgar shuir yur nar aqjeq aermawf-a, shuir nar sanqpaq-aer deuq Miqyaer ghaq nar tsawrhaq laer, Sanqpaq Yeqsur ghaq nar sanqpaq pyeuf-a. Shiqshaq jir baw sanqpaq aer keuv mawf ma, saflar baw uqbaq bae-ir daef sanqpaq, Daqbir-euq arjeuq sanqpaq Yeqsur Kali Meqsiya heughaq aer keuv mae de. Aqmeq. Naqpav nyiq nar aqjeq laer, lawrbaq, lawrbaq nar, pirma ma deuq lawrbaq-eu keuq-eu nae ma, Miqyaer nae damq-eu, Sanqpaq Yeqsur maqya Kali-aer nae juq nar aqjeq laer, mawrner saeq, aqnyoq saeq, aqnyoq nmr maqngeur-a lawq, miqyaer saeq, yawr saeq, hawqkhoeq lawqmur saeq nae yawf-eu iqbax gharduq siq yurdov nar ciqshawr ma. Teubaqda nar pirma gharduq ghaq-a ma, heugar Sanqpaq Yeqsur uqduq tiq yur laer heunae ba uqduq tiq yur maqbyav nae sanqpaq par ghawr beq nae de, aqyawf arcav paqtaeq nae, yacmr arcav-awq par paqtaeq nae, nae paqtaeq nae ma, pirma ma ghaq yawhuiq ghaq laer cancanr le-awr-a, guvlawv sawsaw dzaeq-eu nae, cancanr le-eu nar, yacmr ghoer-a aqjeq-awr-a, kawtae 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 laer ma na le-eu taf nar ma, tiq ghaq jawr-aer taf nar arpirma ghaq shirnya lor daef nya lor laer laqjir paw jawr nae-aer deuq nar arcav geu-a, keuv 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 laer mawr nar kawrma nyaef taeq nar yawdaef yasiq laer nar, maqyaer maryaer pirma ghaq iqbax ur nae le ur nae lawq. Miqyaer maeqshi jawr-eu gar lawrsaer le nar, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqduimaf iqbax gharduq shawrjaev nae le gar iqbax ur taf nar aqjeq laer, Miqyaer nae yarhaq dar taf nar tiqkawv deuq shir-a. Yacmr ghoe nyiq-aq nar maqnyaef taeq-a nar, arcav nae-aq geudov-aq aqjeq mir-aer tiqghaq maqle-eu peuq-a. Aerkhawf ni aqduimaf Sanqpaq Yeqsur aqduimaf gharduq aqjeq laer lawrjmr pyeuf-aer nae aqduimaf gharduq jaqkale nae Miqyaer jawr-anr le keuv nya. Yawhaq sanqbof yawhuiq Caerle yawqghaq gov-aer taq ngar nar garma yawtsaq-aer dawr daefzir nar maqngeur nar tiq ghaq maqdaef nya teumirnae taq lawrbaq-awq nar, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-euq aqjeq laer lawrjur pyeufnya. Naqpav smr nar, murlaq Sanqpaq Yeqsur shir-euq aqduimaf iqbax gharduq kamq shir-euq, aqduimaf-anr kakhof-a jeq, aqduimaf-euq garma pyeuf-eu smr jeq yawqpar noeqtaq de. Shuir lawrbaq-awq murlaq, Miqyaer sanqpaq, Miqyaer aqduimaf lawrjur, Miqyaer aqduimaf kakhof-eu shirdan le-a. Noeqtaq nya mir-a lor, noeqtaq nya mir-a lor. Aqmeq ma lor, aqmeq ma lor. Haleluya, haleluya. Or, tersar tiqpov ma. Aqmeq. Aqmeq ma de. Uqshoe yawzaq Gaqlaqtiq yawhuiq 2 yawzaq 20 lof-aer taq mae gardeuv bae de. Aqkaq dawq-anr par gui ma, kawrlawr dawq nae gui ma de. Maeqshi baw nymr nymr nar, ข้าพเจ้าถูกเตรียมไว้กับพระคริสต์แล้ว ข้าพเจ้าเองไม่มีชีวิตอยู่ต่อไป แต่พระคริสต์ต่างหากที่ทรงมีอยู่ชีวิตในข้าพเจ้า Ngar nar tsawrhaq ngar daef maqngeur jeq, Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef-aer ngaq nyir lafkhoer daefluf ma. Aqjeq janrmawf-aq, uqshoe ngar Sanqpaq Yeqsur shir nae aqduimaf-euq gharduq iqbax ciqpi nae kamq shir deuq-anr ma-awr, Yorhaq Baqtirsaq aqlaf bafdav nae Sanqpaq Yeqsur uqduq bafdav nae tiqjawr, aqduimaf tsawrhaq yawqha nav iqbax ur-eu dawqtawvluf yawqha navluf yawqha nav nawr tiq ghaq taef mr ngaq tiq ghaq taef mr-eu, Yorhaq-euq ghoe-aer nae Sanqpaq Yeqsur tiq ghaq taef urler jir iqbax ciqpi jir nae Sanqpaq Yeqsur uqcif daeqnaeq nae tiqjawr, iqbax-eu dawqtawv yur jir nae shirghaq jir nae Sanqpaq Yeqsur uqcif nae lavdav nae ghofdaef-aer nae tiqjawr, aqduimaf yaw'oer ghaq heughaq ghofdaef-aer nae ghofdaef-aer aqduimaf iqbax ciqshawr jir mae. Jawrpov laf Sanqpaq Yeqsur Baqtirsaq ur nae lavdav nae tiqjawr, aqduimaf tiqkawv lar Sanqpaq Yeqsur shirdan nar lafyaq-aer dar tiqkawv lar tafsaef nar yaw'oer ghaq daef yaf mae lawr. Yaw'oer ghaq lafyaq-aer dar tafsaef, yaw'oer ghaq uqcif lafkhoer shirdzeur nae aqduimaf nymr daefluf nar, ngar daefluf maqngeur-a. Yeqsur Kali, Yeqsur Kali, Yeqsur-eu aqduimaf lof-aer daefluf ma. Teugar-aer jawr mae de, teugar-aer jawr mae. Teubaqda nae aqduimaf lof-aer daefluf-eu Kalizaq-aer geuf nar, Yeqsur-aer gar ghaq saflar ur-eu baqdanae aqduimaf maqshir nya. Uqma ma myav-ir, nawq-eu saflar nawr jawrgar jaqluf baqdanae teu nawq-eu uqma ma myav-ir saflar ur lafsawr nar jawr nar, khoerbav uq-eu taf Sanqpaq Yeqsur nar jawr mae. Teubaqdanae lafbui dawq teugar aqjeq laer aerkeuv mawf nar yawf laer oe dawq. 我死主生，我死主生。 Ngar nar shir nae Miqyaer taef daefluf-a. ภาษาเกาหลี ngar nar อักษร主生 laer nar ma. Ngar nar yashir. Nawr daef laer dur taf nar, nawr iqbax yashir nae kakhof jeq maqnya. Aerkhawf nae nawr shir laer dur taf nar, iqbax khoertav shir baqdanae kakhof jeq maqmr mir gar mae. Sanqpaq Yeqsur daefle teumirnae aqduimaf-anr bae tafler ni arpoeq teunar gar nae yawr-eu jeq bi-a arlawq. Ngar armyav tiqjeq mae. Ngaq tiqjeq-aer lafsiq de. 2023 khof ngaq paeq yawsanr jir lafkhoer arma dzeurlar nae tiqjawr, ngar yawhaq sanqbof yawhuiq 15 yawzaq 7 bae ghoe nae, ngar heugar ghoe nae daeqcawq. 2023 khof-eu bae de, บัญชีธนาคาร ngeur baf tiq baf mawr-a. Nar, ngaq yaq ngeur nyiq ghaq jawr. Aerkhawf nae ngar aqjox ni dav ni dav laer ngar maqsiq nya. Aerkhawf nae ngar tiqjeq janr nar Miqyaer-euq guiqlanq sar, hawqjawq jawq-anr guiqlanq sar. Miqyaer lafkhoer daef-aer nae Miqyaer Jarlif dawq nawq lafkhoer daefluf nar, Miqyaer nawr sar jeq bifnaeq mae laer yawhaq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 7-aer taq teugar can-eu baqdanae, Miqyaer lafkhoer maqjanr nar nawr tiqjeq-iq maqjanr nya. Miqyaer lafkhoer nae cirni saer keuv caev taf nar nawr miqdzaq biqdzae nae keuv-eu nae daef-eu gardanr tiqjeq maqcoeq-aer taf. Aqduimaf yir nawr ngeur maqjav maeq-aer maqjav maeq-aer nawr Miqyaer lafkhoer maqjanr maqdaefluf nar nawq yir teu arpoeq tiqpawf-iq maqbaw-a jeq janr ma lor. Aqmeq ma lor. Miqyaer lafkhoer daef nae jawr nae taef-aer nawq yir arpoeq baw-awr nae khav laer dawq. Shiqshaq jir tae nawr guf nae shir ngaq ciq maeq jeq. Teumirnae ngar heugar jan baqdanae 2023 khof-eu 2024-eu Christmas yawshuif ur-ir-a, Miqyaer nae sheuqghae gar ghawqmya jeq yamawr-aq. Kar nar Christmas-eu khof bae 2024 khof ur-ir gar nar, jaceuq sanqbof yawhuiq 23 yawzaq 1 yuf nae Miqyaer ngaq-anr yawr baw-eu sar-eu yawr yaq baw Miqyaer tiq ghaq pyeuf mae. Ngar tiqjeq par lof maqjav. Ngar tiqjeq maqlof-eu jeq laer maqpar jav ma laer dawq. สดุดีบทที่ 23 ข้อ 1 พระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี ข้าพเจ้าจึงไม่ขัดสนสักอย่าง Aqmeq. 2024 khof-anr Miqyaer sheuqghae gar nar taq-aer jawr nae jeq aqjeq jav nga laer ngar jir tiqpov aqyawf nyiq par jav taq-eu ma naeq-a khof de. Gar nar, Ermaqnoeqlar Yeqsur smr jeq aqyawf nyiq-aer taq lof-aer naqpav tiq bi noeqtaq mawf nar, aqjeq laer naqpav tiq Sanqpaq Yeqsur yawkaq aqjeq mir aqjeq janr laer nar, naqpav nyiq, daeflar naqpav smr, shirle lar gar nar, shirle lar gar nar ghofdaef lar tiqpov paw yawkaq laer smr jeq yawkaq noeqlar gar nar Ermaqnoeqlar Yeqsur carpov-aq, ngar daefluf maqngeur. Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-eu ngaq lafkhoer daefluf baqdanae kakhof jeq ghae ni. Teubaqdanae Christmas aer-eu yaq Miqyaer jaceuq-aer laf-eu nar lafsawq yawr-eu jeq jeq nar aqjeq laer, Ermaqnueqlar Yeqsur dawqtawvluf mae aqduimaf laer jawrluf-a. Arsaq saq-ir ma. Aryaq jir-eu sanq nga. De, arsaq saq-ir ma. Aryaq jir sanq ma. Nyiq par daq 16 khof gaqbala 17 ghawr tir nyiq tser yaeq naqli yaeq lavguiq-eu bae, Kawvliq meuq-eu bae, Kawvmi meuq-eu nae kar nar, Sarmor pur laer gawr pyeuflar-euq garkawv arlawq. Ngar khoergar Miqyaer gar mr naeq nae tiqjawr yawqghaq yawqghaq aryaq loer lo mawf-awr nae, Kalizaq pyaqlar-euq jawr baqdanae, khoer tawqlaf-aer nae lawqhaeq bar siqgaq naeq nae ir tiqjawr, oer baq irkeuv nae-aq miqdzaq-aer yawnyir nyoer-aer jav laer, ngar jir nawq nawq-aer jav nar tiq-aer jav nar yawshuir cawqpar lar baqdanae nuima suqsaq lar taeq lar baqdanae nawqkhar naeq kar nar nawqkhar naeq arcar paw ir-aer nar, lawq-eu mawr yawr oerlar 30 khof dzaeq-aer baqdanae arcaeq par nawq ganr janr nae, kae par ngawq par nae, arbeuv tiq beuv taef bafdir laf-euq, bafdir laf nya nar, lawq uqduq-aer ba mirtsa gaqdae nya nar par bafdir laf. Arbar paw maqlar gawq nae khoerbav, uqmov taf jawr nae ghawq-a dov nya. Mirtsa maqyaw mir-a. Ngamaf-euq lawq mawf deuq laer siqnya khawf-eu maqtiq-aer deuq nar, or, Miqyaer-or laer ngaq jir-aq jir maeq-eu garkawv taef mir-a laer lawq. Lawrnoeq-ar nya, Miqyaer ngaq saqlar nawq ngaq yurkhof naeqlaf laer, ngaq taeq-ar tiq ghaq maqpar noeqkeuv coer maeq-a Miqyaer laf-eu nga. 0 วินาที 0 วินาที nar aqkaqdawq deuq laer maqsiq. Tiq nyiq smr nar dmq laer gaq nae coeq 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 nya nar, garma garjir iqdov-aer coeqdov-ar nae, aqma aqpi tiq ghaq laer garma coeqdov-ar, bur laer coeq par laer, taq laer gharduq shirkae jeq maeq tiqpov taef. Kar nar aqcawq maeqtsoeq mr-aq gar coeq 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 coeq-ir nae, gaqjawq coeq pav coeq sav jir nae, ceuqloq-anr sar ma kirkir kawvkawv-anr ngae jeq gaqjawq deuq mawrlar nar ngaq-anr tiqjeq par nae aqkuir-eu ngar kalaer gar nawq taeq taq-aer bafdov laer-awq bafdov nya lawq. Ngar jeq par nawq khav-aer gharduq-a siq tiqjeq noeqlar nar, or, Miqyaer ngaq-aer nuima lar saqbae sur-awq nar, Miqyaer baetaq-awq. Nawr ngae jeq tiqjeq par teuv sarsuq jawr-awq laer noeq. Sanqpaq Yeqsur ngaq nae 0 วินาที jawr laer ngaq-anr siq-a. Ngaq yir laf-euq khoer nar, daefle nar nymr 46 khof lar maqdaef lawr ma laer. 46 khof lar-eu Miqyaer ngaq nae jawrluf nya nar siqlar-aq, naqli 0 วินาที lof bae coeq nae-aer, lmrbof nae ngaq siqlar-eu navnav arpoeq tiqjeq maqkaq. Miqyaer 0 วินาที ngaq-anr jawrluf mae laer marjawv bisiq naeq lar baqdanae, ngaq shirgar saq-aer nya-anr nargawr jeq-aer aqjeq ya tanqpanq le-awq ni ngar kamq coer ma. Miqyaer ngaq nae bifnaeq-eu ghaq ngar ghoe naeq lar. Teubaqdanae Christmas yaq-eu gar noeqmawr nae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-anr yawr noeqmawr nya aqyawf oekaq nae shirgeuf nae nae iqbax kakhof nae tiqkhof paw yawkaq ma laer sarjax dzaq taq. Ermaqnoeqlar Yeqsur aer-eu ghaq ngaq nae jawrluf nga laer ngar siqnya taef-a.